Inissianik attartornermut akiliutinik qaffaasoqartanngimmat Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa attartortinneranit isertitat inissianik nutarsaannissanut naammanngitsut ineqarnermut naalakkersuisuusimasoq isumaqarpoq. Inissianilli attartornermut akit qaffanneqassappata naapitatta naapertuusorinngilaat. Naamerluinnaq uanga qaffaqqinneqassanngitsoq taama pisoqaatigisut sunaluunniit pisoqaligaangami akikilliartortarpoq qaffartariaqanngilaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Internetsimut atuisunut nuannerpallaanngitsumik tusarliussassaq siulliutissavarput. Internet nuna tamakkerlugu unnuaru pingasuniit aqagu ullaatungaani aqqarngup tungaanut qaminneqassaaq. Tele-Post taama nalunaaruteqarpoq. New Yorkip avannaatungaani New Havenimi kaapilit katersuuffiat aserorsimammat unnuaru iluarsaaneqartussanngorpoq. Taamaattumillu nunarput tamakkerlugu immap naqqatigut kaapilimik attavilikkut internetteqarfiusuni aamma 3G-mik 4G-millu internetsikkut attaviit unnuaru pingasuniit aqagu ullaatungaani aqqarngup tungaanut qaminneqassapput. Kujataani immap naqqatigut kaapili Islandimut attaveqartoq ajoquteqanngitsuuppat internetsimik qamitsinissaq pisariaqarsimassanngikkaluarpoq. Ajutooqanerali peqqutigalugu qamitsisoqartariaqalerluni. Tamatuma kingunerisaanik piffissami tassani kortimik akiliisoqarsinnaassanngilaq. Taamaattumillu pisiniassagaanni aningaasanik tigummiaqarnissaq Tele-Postimiit kaammattuutigineqarpoq. Oqarasuaatit tamarmik sillimaniarnermullu attaveqaatit nalinginnaasumik attaveqaannassasut Tele-Postip ilanngullugu aamma nalunaarutigaa. Kujataani angerlarsimaffinni DSL-imik internettillit ilaat eqqugaassanngitsut satellititsigullu internettillit, tassa Tunumiittut, Qaanaamiittut, Pituffimmiittullu eqqugaassanngillat. Tassa imaappoq sumiiffinni taakkunani internettertoqarsinnaaginnassaaq. Inissianik attartornermut akiliutinik qaffaaneq politikkikkut kajumiffigineqartanngimmat Namminersorlutik Oqartussat inissiaataani isertitat inissianik nutarsaanissamut ullumikkut akiligassat naammanngitsut ineqarnermut naalakkersuisuusimasoq isumaqarpoq. Karl Frederik Danielsenip inissianut akiliutit appasippallaartut nassuerutigaa. Attartornermullu nutaamik inatsiseqalingajalernerarlugu. Namminersorlutik Oqartussat inissiaatileqatigiiffiannit inimit inissianik attartornermut Namminersorlutik Oqartussat 40 million koruuninik 2019-imi pissarsissaaq. Namminersorlutik Oqartussat inissianik iluarsartuussinissamut ukioq taanna 90 million koruuninik immikkoortitsipput, nutaanillu inissialiornissamut 48 million koruunit missaannik immikkoortitsillutik. Tassa katillugit 138 million koruunit inissianut akiliutit nikittussaajunnaarnissaannut politikkikkut qasseeriarluni isumaqatigiittoqarnikuummat isertitat iluarsartuussinissamut akiliutissat ikinnerupput. Tamannalu ineqarnermut naalakkersuisup nassuerutigaa. Taamaattumik 40 millionit INI-minngaanniit tigugatsigit 138 millionit taava atorpagut. Tassa naammaqqajanngillat taamatut kisitsisit. Inissianut attartornermut akinik qaffaanissaq politikkikkut kajumiffigineqarsimanngimmat inissianik Namminersorlutik Oqartussat pigisaani 6000-ingajannik iluarsartuussinissaq ullumikkut ilungersunartorsiorfiuvoq. Demokraatinit 2009-miit 2013-imut ineqarnermut naalakkersuisuusimasoq Jens B. Frederiksen taama oqarpoq. Taamani taamaaliortoqarsimanerata kingunipilorai, tassami akit qaffassissussaat malillugu inissianut akinik ingerlaavartumik qaffaasoqartanngimmat inissiarparujussuit ullumikkut nungullivissimasut takusinnaavat. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa attartortunik akiliutigisaasa init iluarsartuunissaanut immikkoortinneqartartut naammannginneri pillugit atuisut qanoq isummernersut paasiniarpagut. Ataatsip inimut attartukkaminut akiliutigisartakkani naammagaa qaffassappallu ajoriffissaqartinnagu. Allalli akit qaffasereermata qaffaqqittariaqarsorinngilaat. Jakob Schmidt makku inissiat aserfallaleqisut ilaanni ukiuni 17-ini najugaqarpoq. Inini aserfallaleqisoq Inissiatileqatigiiffik A/S Inimut saaffiginnissutigisaraluaramiuk allanngortoqangaarneq ajorpoq. Taamaammallu nammineq aaqqiissuteqartalerpoq. Soorlu aamma makku ilaa aamma nammineq sanaakka allatut ajornartugit. Skaavi imatut nammineq nassaat nassaarsiorlunga. Tamaasa. Taamaakkami ipui assigiinngitsukkuutaarput. Ininilu taama aserfallatsigisoq akiatigut naleqqussorinngilara. Ingammik inigisami akia qaffanneqaqqissappat. Akiliut qaffaqqissappat qanoq isumaqarfigaajuk? Naamerluinnaq uanga qaffaqqinneqassanngilaq, taama pisoqaatigisut sunaluunniit pisoqaligaangami akikilliartortarpoq qaffartariaqanngilaq. Aappariit Poulsenikkut Nuup ilaani Blok 17-imi 1992-imili najugaqarput. Taakkuttaaq inimut attartukkaminnut aserfallakkiartuleqisumut akiliutigisartagartik qaffasigaat. Qaffasippoq. Soorlu ukiorpaalussuit 92-imili najugaqarfigaarput. Imaattoq. Qaffasingaatsiarpoq. Ineqartut akiliutigisartagaasa ilaat ininik iluarsartuussinermut illikartinneqartartut ikippallaartut ininik akiliutit qaffannerisigut iliuuseqarfigineqassappat Poulsenikkut akiliut qaffasippallaalissasoq nalilerpaat. Taamaaliussappata tappikaniitilluta uagut akissaqanngilaq. Uima massakkut pensionimini akilersuigami uangalu, tassami sulininni nerisassat soorunami innaallagiarluta akilertariaqarluta. Tassa naammanngillat. Tassa naammakkunnaassapput taamatut piniarutta. Akisoreertigisoq inissiaq massakkut. Naleqqussorinngilara. Taama inuuniarneq ajornareertigisoq ingallut ajornerulissoq. Inissiamik ukunani attartortut ilaat inimi aserfallakkiartortumi ukiut kingulliit tallimat najugaqartup inimi attartorneranut akiliutigisartakkani akisuginngilaa. Ajorinngilara. Tassa iluarsaattariaanermik taava qaffassappat aamma ajorinngilara. Nutaanngitsorujussuugamik. Iluarsisassat amerlanermik. Uanga qaffaassappat ajorinngilara. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataani 6000-iusunit 217-it najugaqarfigissallugit pitsaasutut pitsaasunngorsinnaasutulluunniit Namminersorlutik Oqartussat nammineq nalunaarusiaanni 2016-imi allaaserineqarpoq. Sinneri 5700 sinneqartut ukiut tallimat iluanni ingutserneqartariaqanngikkunik iluarsineqarsinnaanngitsutut nalilerneqarsimapput. Nunatsinni suliffeqarfiit namminersortut annersaata, tassa Polar Seafoodip siorna ukiumut naatsorsuutini saqqummiuppai. Polar Seafood ukiut pingajussaanni aningaasaqarnikkut siuariartuinnavippoq. 2015-imiillu aatsaat taama pitsaatigisumik angusaqarluni. Akileraaruteqareerluni siorna angusat 2017-imut sanilliullugu 38,5 million koruuninik qaffariaateqarmata suliffeqarfik 155,4 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Angusat Polar Seafoodip oqaluttuarisaanerani pitsaanerpaanut ilaasut naatsorsuutigisanit annertunerupput. Saniatigummi umiarsuarnut nutaanut annertuunik aningaasaliisimavugut minnerunngitsumillu nunatsinni aalisakkerivitsinnik pitsanngorsaasimallutalu, siulersuisuni siulittaasoq Henrik Leth oqarpoq. Operation Dagsværkip, tassa Danmarkimi inuusuttut ilinniartut ukiumut ullormi ataatsimi suliffeqarfinni sulinermikkut isertitaminnik suliniutinut ajunngitsunut tunniussisartut 3.607.287 koruunit kalaallit Røde Korsiata inuusuttaanut KRK Inuamut siorna katersorsimavaat. KRK Inuami aqutsisoq Anne Christiansen tusagassiuutinut allappoq. Taamaalilluni suliniut sprintimik taaneqartoq misilittarneqarsimasorlu iluameersumik aallartisarneqarsinnaanngorpoq. Sprint nunatsinni inuusuttunut naleqqussagaanikuuvoq. Tassani peqataasut nammineerlutik illoqarfimminni unammillernartut akiorniarlugit suliniutinik pilersitsisinnaanissaat tunngaviusumik sammineqartarluni. Katersuiniartoqareerneratigut Sprint ukioq manna juulimiit 2021 naaneranut ataavartumik suliniutigineqarsinnaanngussaaq. Naak nunatsinni 1995-imi inunngorsimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut 1970-ikkunni inunngorsimasunut naleqqiullugit affaannaagaluartut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut suli amerlaqaat. Nalunaarsorneqanngitsummi amerlaqaat pinaveersaartitsinermilu inuit assigiinnginnerat isiginiagassaasoq Meeqqat Illersuisuat erseqqissaavoq. Innuttaasut peqqissusaanik naalagaaffiup misissuisoqarfiata nalunaarusiaa naapertorlugu 1970-ikkunni inunngorsimasut 43 procentii meeraanerminni kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasuupput. 1995-imilu inunngortut nalunaarsorneqarnerat qimerlooraanni ajornartorsiummut kisitsit 20 procentimut appariarsimapput. Meeqqalli kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimagaangata nalunaarutigineqarneq ajortut suli amerlasut Meeqqat Illersuisuat naliliivoq. Ilisimagatsigit suli inuiaqatigiinni annertoorujussuusut, tassa imatut paasillugu. Suli annertuumik paqumaginninneq taavalu aamma oqaatiginninnissamik ersineq annertooq suli ilaqutariinni, ataasiakkaannilu aamma atuukkami. Taamaammat uanga kisitsisit ukua kisimik naatsorsuutigisinnaanngilakka Meeqqat Illersuisuatut. Taassuma saniatigut ullumi meeraasut maanna nalunaarusiami ilanngunneqanngillat. Ikkatiginnittarnermi imigassaq peqqutaaqataalluinnartutut taaneqaraluartoq ajornartorsiummut aallaaviunerpaasutut inerniliunneqarsinnaanngitsoq Meeqqat Illersuisuat isumaqarpoq. Soorunami nalunngilarput kanngutsaatsuliornerit amerlasuutigut imigassartorsimanermik pisartut. Kisianni uani eqqaamasassaq aamma pingaartorujorujussuuvoq. Ajoraluartumik aamma qanoq oqassaanga. Imigassamik tunnganngikkaluartunik aamma kanngutsaatsuliortoqartarpoq aamma ilaqutariit iluanni. Taavalu aamma ilaqutariit akornanniunngitsoq. Taamaammat eqqaamassavarput kikkunnulluunniit una pisinnaavoq. Kanngutsaatsuliorfigineqartut ikiliartortutut saqqummiunneqarnerat sinnassaatigissanngikkipput illersuisoq oqarpoq. Sulimi suliassaqaqaaq. Naalakkersuisullu kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerit akiorniarlugit killiliisamik taasamik sulinissamik periusissiormata Aviaja Egede Lyngep nuannaarutigaa. Kisianni nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni ileqqut isiginneriaatsillu assigiinngissinnaaneri eqqaamaqquai. Pinaveersaartitsiniarlunilu suliat sumiiffinnut ataasiakkaanut tulluusarneqarnissaat neriuutigaa. Iliuuseq ataaseq aallartiinnarneqarsinnaanngilaq nunatsinni isumaqarlunilu kikkut tamarmik atuutissasoq. Ilulissani umiarsualiviup sikuata aseqorterneqarnissaa aalisartunik noqqaassutigineqarpoq. Kommunilu sapaammi saliisoqareerpat ataasinngornermiit sequtserinissamut pilersaarusiulerpoq. Ukiuunerani manna umiatsiaaqqanut angallatinullu minnernut talittarfik tattoqilliuffiusimavoq. Massakkut una siku sequtsernissaa pisariaqarpoq. Aalisartut, tassami. Aalisartut pisariaqartippagut umiarsualiviup ilua atoruminarnerulernissaa. Imaluunniit aalisartuinnaanngitsut atuisut umiarsualiviup iluani. Sikulu avalanniarnermi talinniarnermilu ajornartorsiutaasarsimammat aserorterneqarnissaa aalisartunit kissaatigineqalerpoq. Ukua puttasut taamaaligaangat ikkussuukkiartorneqartarput kisianni qaartiteqqaarneqartarpoq manna siku issusarmat qeratallunilu. Taamaammat qanoq suliffik, aasaanerani suliffik aallartilerpoq pisariaqarpoq massakkut aaqqissuunnissaa. Sikulli qaavanut eqqakkanik soorlu makkuninnga saliisoqaqqaarnissaa sikumik aserorterinnginnermi Avannaata Kommunianit anguniarneqarpoq. Aput aattornerani imaluunniit sila kissakkiartornerani aatsaat sequtserinerit ingerlanniartarpagut. Aamma sapinngisamik torersaaqqaarnissaq anguniaqqaartarparput sikoqaani massakkut takusinnaavarput, annertuumik ilioraasoqartartut eqqagassanik. Makkualu sikup qaanut ingiinnakkat illoqarfimmi sapaatiuppat saliisoqalerpat piiarneqareerpata Avannaata Kommunia sikumik sequtseriisitsinissamut pilersaarusiorniarpoq. Ataasinngorpammi pilersaarusiussavarput siku aserorterneqarnissaa puttasullu ilioqqaarneqarnissaa. Avannaata Kommuniata Ilulissat illoqarfianni sapaatiuppat nalunaaqutaq ataatsimiit pingasup tungaanut saliisitsissaaq. Ulussaarsuaq Fani Indiap sineriaanut annguppoq. Fani sakkortungaatsiarpoq, nalunaaquttammi akunneranut 205 kilometerisut sakkortutigisumik anoraasuartarpoq. Orpiit uppikaanerini inuit marluk ajunaarsimasut Sydneymi oqaluttuaraa amerlanerusulli ajunaarsinnaanissaat aarleqqutigineqarpoq. Inuit 1,2 millionit missaanniittut angerlarsimaffimminniit maannamut qimagussuunneqarsimasut Indiami ajunaarnersuaqarnissaanut upalungaarsimasut aamma nalunaarutigaat. Ulussaarsuullu aseruingaatsiarnissaa naatsorsuutigineqareerpoq. Indiamimi oqartussat aseruatiterinerit aaqqissuunnissaannut 964 million koruuninik illikartitsereersimasut ministeriunerup Narendra Modip paasissutissiissutigaa. Qallunaap Louise Vestager Jespersenip Norgemiullu Maren Uelandip Marokkomi toqutaanerinut atatillugu eqqartuussinissaq ippassaq aallartinneqartussaagaluartoq maajip 16-ianut kinguartinneqarpoq. Taakku Marokkomi Atlasip qaqqaani pisuttuariartillutik decembarimi toqutaapput. Toqutsinermullu atatillugu pasisat 24 unnerluutigineqarput. Taakkunannga pingasut toqutsisimasutut unnerluutigineqarlutik. Pasineqartut illersuisuisa eqqartuussinissamut sivisunerusumik piareersarfissaqarnissartik kissaatigimmassuk eqqartuussinissaq kinguartinneqarpoq. Japani kaasaritaarpoq. 59-inimmi ukiulik Naruhito ippassaanik kaasarinngortinneqarmat Japanimi piffissaq nutaaq aallartippoq. Tamannalu nalliussiniarlugu Japanimiut ulluni qulini sulinngiffeqarput. Ajunaarnersuarni eqqugaasut napparsimasullu eqqumaffigineqarnissaat kaasarinngortup ataataata kaasaritullu tunuartup Akihitop kaasariunermini eqqumaffiginiartagaanut ilaanikuupput. Kaasarinngortullu maanna suut pingaartillugit suliniuteqartassanersoq pissangagineqalereerpoq. Japanimi kaasarit politikkikkut pissaaneqarneq ajorput, nunamulli ilisarnaataalluartuullutik. Naruhito Japanimi kaasarinngortut 126-ssaraat. Taallaq nujarsuilu qernariit atuaannarneqarsinnaagunanngilaq, erinalerlugumi tusaqqoorneqarnerusarunarami. Erinarsortualu amerlanerit nalugunanngilaat, tassami Marina 1990-ikkunni pileruttornermini nunatsinni tusaamaneqarnerpaanut ilaavoq. Taakkulu unnugu Katuami aliannaartitsilaavissussagunarput. Katuap paarlersuani maani unnugu inorasaarnissaa qularnanngilaq. Ukumi appisimaalerpata aliannaartoqassajunnaarsivoq. Marina Schmidt 1992-imi saqqummersitseqqaaramili nuannarineqarluarpoq. Ullorlu manna tikillugu atugai appinneqaraangata ilisarineqarluartarluni. Marina nipilersoqataalu atugaat arlallit ingiorneqassajunnarsipput. Appinnissaminnullu qilanaaqisoq naapipparput. Pissanganartuaannarput, erininartuaannarput, tamaavimmik immikkuullarekkamik, ataasiinnarluunniit assigiinnginnamik. Marina nuuteeqqanik katillugit sisamanik saqqummersitsinikuuvoq. Erinnanillu nutaanik saqqummersitseqqinnissamut eqqarsaatersuuteqarnersoq aperigatsinni ima akivoq. Eqqarsaateqanngilanga. Aperineqartaraluarpara kisianni aamma allanik erinagittorpassuaqarami, taakkua periarfissaqartariaqarami. Ajoqaaq. Marina nuannissaaq. Nuummiinngikkuit imaluunniit Katualiarnianngikkuit unnuup ilaa kanalimi uani Marinarsinnaanissat qilanaartuutigilaaginnassavarput. Marinami unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqartussami unnugujami erinarsortutut pulaartuussaaq. Unnugiaq Marinalu isiginnaarluarniarisiuk. Uagullu ataasinngorpat TV-kkut nutaarsiasseeqqilerutta isiginnaaqqinniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.